Ah, iboto ho antong amang Mokkan. Orang terganteng sedunia i do da. Semua wanita mau tergoda. Rayuan abang. Ole. Aha le? Nga ma da buka repeng amangmon. Punangku do nimmu i? I do. Punangku. Hubereng do ma tetek pas di jolongku, sejolo kantung celana ni lae. Punangku nimmu i? I do lae. Ate do orang nimmu i, Bang. Songon i tong pingkiranmu tu. Ai nga gabe dohot-dohot tu bereng ho manudu ahu songon i. Ipitnah ho ma ahu. Dohot imana. Pakotor ho do bereng pingkiran ni lae. Godang ni jolma na lewat sian on le. Kepala mantar ahu pailon mala pas manggandeng anak boru i ahu. Dibaen ho permainan antar diboan ho karet-karet na baenmi tu ahu. Dei. Aha maksud ni lae? Anggo songon ho do alokku ndang lepelhu ho. Asa be i. Asa botoonmu i. Nunga pabereng ho matami si. Boha, pas jo nang i jolo jabu ma jo nang i Kutobara jo. Setan do mu jaman ni. Eh? Lak pas tuson pardabuna. Alai ndang angko i ho na i ho on. Ndang na i ahu i lae nimmu. Didok ho ma ahu na mamfitnah ho. Ah. I tong do, holan ala ni gobok karet on. Oke lah. Oke, oke, huanggap untung ma di ahu on.